Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ekipa Brigada Movimentu Xanana atu habelar informasaun no hahalok fraternidade umana. Tersa-feira ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba servisu voluntáriu ekipa Movimentu Brigada Xanana ne'ebé kontinua kontribui harii uma komunidade nian iha área Merkadu Taibesi, no mós fatin seluk tan nu'udar misaun fraternidade umana ne'ebé sai ona kultura tradisionál timoroan no sarani di'ak kreda katólika. Xefe Governu haktuir uma ne'e kios ki'ik ida ne'ebé komunidade harii no bainhira ekipa bombeirus bá halo atividade tesi ai no ai refere tohar hodi hanehan tiha kios oan ne'e. Ne'e akontese iha loron 24 fulan Fevereiru liubá, no hafoin akontese, Xefe Governu kontaktu ekipa Brigada Movimentu Xanana ba ajuda hadi'a fila fali uma refere. No Primeiru-Ministru Xanana husu atu ekipa Brigada Movimentu Xanana kontinua sira-nia espíritu solidariedade, lolo liman, harii domin ba hirak ne'ebé presiza tulun, importante hodi implementa valór fraternidade umana. Ikus mai ekipa Brigada Movimentu Xanana konsege harii hikas uma kios oan ne'ebé hetan estragu ai tohar hanehan ne'e. Nune'e ekipa Brigada Movimentu Xanana entrega xave uma kios oan ne'e ba uma-na'in hafoin hetan bensaun husi Padre Robert Gall, ne'ebé marka prezensa husi ekipa Brigada Movimentu Xanana, inklui komunidade Taibesi. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.